Nuaeng marnatampak ma tutu hita dipataro Amanta na martua Debata tu inganan on na gabe singkat ni alamanmuna. I ma tutu na manjalo pasahathon adat na gok dongannami tu raja ni hulahulanta. Jadi tangiangnami ma sian donganmu, sai lam tu ganjangna ma di hita angka barita gabe, barita horas, dipasupasu Tuhan ma saluhutna pardongansaripeonmuna tu joloan on, sai tu hipasna angka dakdanak naung pinalumehon ni Tuhan tu hamuna. Angka anak na hasea, anak na burju, anak siboan las ni roha di tongatonga ni keluarga, tarlumobi ma di jolo ni Tuhanta. Amin. Jadi nuaeng hami dison jongjong sian donganmu sian karejo. Tung songon on pe haroronami, marboha baenon ma, ai na mulak mangombak balik do. Langsung hita tuson. Jadi adong do diboan hami dison songon partisipasinami, tangkas do diboto abang i on songon dia bilangan ni on, asa dohonon ma songon na nidok ni na matua na mandokkon. Asa bagot na marhalto ma, asa sititi ma sigompa, golanggolang pangarahutna, songon dia pe rumang ni on, sai Tuhanta Debata ma na manggohi pasupasuna. Emma tutu. Jadi adong pasahaton ni abang. Iya. Adong pasahatonmu. Jadi di hamu parmusiknami. Iya, parmusik. Asa ro hami di na laho pasahat parbue ni holongnami marhite partisipasinami. Isi do nasida, Amang, isi do nasida. Baen damang ma musik na hombar tusi. Mauliate. Iya. Gadis Melayu dengan tortor Batak, si baru Toba dengan goyang Dedi. Aduh seksinya. Iya, di hamu parhomasnami. Angka tondok tondok marsimangaran dope. Gadis Melayu dengan tortor Batak, si baru Toba dengan goyang Dedi. Aduh seksinya sayang, aduh gendingnya sayang, tua dan muda bergoyang-goyang. Goyang indah sayang, lenggang-lenggang. Merambat indah sayang di tengah-tengah. Kaki melangkah berputar maju mundur, ikut irama, irama Melayu. Bawa ulos sayang atau selendang. Horas, horas, horas. Ai boha amang, molo adong dope sipanganonta di hamu angka dongannami, dongan sakarejo ni anaknami.